¿Qué tal? ¿Cómo estás? Estoy bien. ¿Sí? Sí. Vamos a nadar hasta allá para acá. ¿Hasta dónde? No, no, hasta acá, mira. Acá, en todo el borde acá. Claro, pues hija. ¿Cómo te sigue? Ahí al fondo están los adultos. No, me deja de juntarte. Aquí estamos. ¿Quién está acá? Soy ¿Ah? yo. Voy a voltearme, voy a Ya, ahí está, ahí nadar. está. Dale, voy. Ya. Sofía, entra. ¿Qué haces? No te salgas. Todavía vamos a entrar.